kɔn naath tin cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Canɛ rɔ met thiec bɛ kɛ thiec ɛmɛ. Ɛŋu mi bia mi gɔaa mi thuɔ̱k mi bi gɔɔydɛ ŋot tëë thi̱n amäni cäŋ kɛl? Mi la mi ci bi da̱k kä ci bi thuuk. Kɛ ɣöö tharayni tin di̱t tin ca la̱t kɛ da̱a̱p däkɛn. Kä yieeku tëë ŋuan tëë pay raandu dak thi̱n pan. Cikɛ thuŋ thuk ni pan ci duɔth ni kɛkdiɛn. Duŋ ni ɣöö ŋot ni raandu kɛkädu. Kɛn kuanku tin bar rɔ kut nɛɛniku kɛ kui̱diɛn. Ruun mi wä riɛk naath ji̱ wä jek cikɛ bi lo̱ny naath. Kɛ ɣöö mi tëëkɛ mi ɛ jɛn inaŋ tëkdu kɛ buɔ̱m. Ci kuanku ji̱ dee luäk ɛ bi kɛn ɛ raandu dee ji̱ luäk. Yieeku tin thiäŋ bɛɛk ci kɛn ji̱ dee luäk. Amäni tharayniku nyinku diaal tin la caar i̱ gɔw ni kɛn kä nɛɛku. Ca ji̱ dee luäk ɛ kɛn rɛy gua̱th mi ce̱tkɛ nɛ. Kɛ nɛɛku dee ji̱ luäk. Kɛn kuakä ti canɛ kɛ met guic ce̱tkɛ rur in la piny thia̱a̱ŋ. Kä kɛ lɛp caŋ bɛ cu riaw bɛ bi thil kɛl. Kä ɛn ɣöö guic kɔn ŋɔaani tin tekɛ kɔn ce̱tkɛ rur. Cä lot ni ɣöö i̱ bi kuaku diaal tin tekɛ ji̱ rɛy tëkä dääkä nɛɛku diaal. Ci ɣöö ci dee tɛ̱̈th kɛ tharay. Kä ci ɣöö ci mi gɔaa dee la̱t kɛ kui̱ tëkädu. Ciɛ duɔ̱ɔ̱r kä kɛn ti diaal ɛ tɔ̱. Min lot com ɛmɛ jɛ ɣöö ŋi̱eecni ni puɔ̱th kɛ nhiam kä ŋɔaani. Mi lot ni ɣöö luäkni gua̱a̱th in cuc raan kɛ lɔc mi gɔaa mi buɔy kɛ tɛth lɔaac. Ɛn ɣöö ci baŋ ŋa̱cä ŋɔaani kɛnɛ lua̱ŋ la̱t jek kɛ baŋ ti gɔw bä kä nɛɛku. Kɛ ɣöö cäŋ in wëë wiak gua̱a̱th kɛ ɣöö ci bi la ŋot wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi lua̱c cɛɛt mi gɔaa kä nɛɛku diaal tin thual kɛ ca̱r kɛnɛ la̱t. Kɛ ɣöö ba tëkdu lɛ lɔ̱ɔ̱k kuɛn ala bok mi gɔaa mi bi naath lɔ̱ɔ̱k luäk. Kɛ ɣöö ci ja̱a̱lan bi mät pak. Cieŋ in wä jiɛɛndu ben do̱th ni rɛy cärkiɛn. Bɛ̈cni kɛ lɛm kɛnɛ cɛɛt mi gɔaa kä kui̱du.